Tēnā rā tātou, nau mai ki tō tātou wāhanga Ngā Tai o Tokerau, ko Lani Wharerau tēnei e mihi atu ana ki a koutou katoa kua hono mai ki tēnei o ngā ngā hōtaka o Tautoko FM, mā runga i te irirangi, mā runga anō hoki i te pukamata, tēnei te mihi atu ki a ki a tātou katoa.